Nyob zoo, dab ntxwg nyoog, npawg dab ntxwg nyoog nyob rau teb chaws Amelikas lawm. Ua ib khej video tawm hauv Facebook, tam sim no los rau hauv YouTube thiab. Kuv tsis nkag siab ua cas Hmoob niaj hnub no tas tseem coj lub siab nqaim lub siab yam qub. Tus twg yog tus tsis pub yuav li, niam tais lawv ces mus ntaus vauv ntaus ntxhais rov qab thiab, cov niam tais no tsis paub caj muag li, cov niam tais tsis paub caj muag rau kuv los yuav tsum paub caj muag lub teb chaws thiab lauj. Ua qhov twg na ua tsis tsheej neeg li. Tseg txoj kev no yav tom ntej na. Ho ua hais ob khej nim no los rau peb seb qhov twg yeem qhov twg tsis yeem, nej mam sau ntawv rau kuv, kuv mam li teb nej. Nqe ib nim no yog qhov xub thawj kuv pom, tsis paub tias lawv ua mus los lawv ua tiag tiag li lauj. Yawm hluas mus coj tau ib tug ntxhais, nws tus niam tsev los yog tus niam loj no mas nqa tus qws nyob tsev, nws tus ntaus tib si li. Muaj lus hais nyav sab tid mas tsis paub tias yog lawm tiag. Ntaus lub cooj mas dam tas no li, tsis paub caj muag li, nej cov niag Hmoob Nplog nej na. Tsum ces tsum xwb mas. Ua li cas nej hwv hawv hwv hawv? Peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no peb tsis hwv hawv li nej na. Nej cov niag Hmoob Nplog nej tsuam vaj tshuaj qias neeg nej. Nej tuaj nyob teb chaws Amelikas no ces lawv coj nej mus saud qab hlau mas. Hais rau tus yawm hluas thiab, tseg txoj kev muaj tus ib, tias muaj tus ob thiab. Koj nyob teb chaws no ces koj tsis mag li muab koj coj mus hlob kiag hauv qab hlaub li khib dub muab koj ua kiag qhov quav no yawg. Koj puas nkag siab? Nyob teb chaws no tsis yooj yim na. Peb nyob teb chaws no ces peb yuav li Amelikas txoj cai, nej tsum kawm li peb kawm mas nej tsis nce tau. Nej mus kawm nej ib qho nej yoo li cas? Cov niag ntsej muag niam nej na, kuv yog Hmoob thiab nej yog Hmoob thiab. Kuv tsis cem cov ntsej muag Hmoob na, kuv yog Hmoob thiab hos. Yog kuv cem no ces mob kuv thiab mob nej ib yam thiab. Mas hais no rau nej, yav tom ntej kom nej tseg txhob ua tej no lawm, tsis yoo ua tsis yoo nkauj. Nej ua ntau ces yav tom ntej peb cov Hmoob peb ces mus noj tshuaj tuag, ces mus dai tuag, ces mus ntsiag pob zeb pob tsuas thiab. Txaus heev lawm. Peb cov nyob teb chaws Amelikas no muaj tsawg tsawg thiab, muaj ib, nej mas muaj kaum tshaj kaum npaum thiab. Nyob tim nej yuav mus liam luaj li. Yuav tus ib ces yuav tus ib xwb. Yuav tus ib ces yuav tus ob, yuav tus ob ces yus kuj mus nyob yus mog. Sau ntsa ces yus mus nyob yus mog, los dab tsi lawm? Muaj ntuj muaj av los ntsia yus tib si, muaj kev npam los tsis yog tib neeg ua rau tib neeg, lub ntuj ua rau tib neeg thiab. Yus coj moo xwb. Hais rau tus niam tsev los txhob ua heev heev thiab. Ua heev heev ua dab tsi? Ua tsis tau heev heev li koj na. Ib tug niam tsev, ib tug yoog, ib tug txiv thiab. Qhov twg ua yog mas ua, qhov twg tsis yog ces txhob ua xwb. Tau kuv tias nej cov poj niam liam tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas no na. Tus txiv ua tsis tau dab tsi no, tus txiv ua yoo kawg tau phem. Cem tus ub tus no, cem tus txiv mus rau sab nraud, tus txiv phem mas ub mas no, coj tus txiv coj mus kaw thiab, ham leej rau tus txiv thiab. Tom tau niag poj niam no ncuav plhu. Tsis hais nej thiab kuv thiab. Hais tias nej ob niam txiv nej na, koj tus txiv mus yuav tau niam yau ces ua siab ua, yuav nyob nyob, tsis nyob ces mus. Pom dab ntshaw ces thiaj mus yuav tus tshiab los nyob li koj. Hais tas los ces hais tias koj kuv, koj kuv no, hais tas ces npau taws tsis chim noj tuaj tuag thiab. Xyuas tiag tiag nej cov niag Hmoob ntawm nej na. Hmoob Nplog mas liam tshaj peb cov Hmoob Mes Kas thiab. Hais mus twg? Nej cov poj niam thiab nej tsis tau pom peb tas tsis neej lub mab maib xwb. Tseg lawm. Kuv tsuas hais no tias nej ob niam hluas nej tseem hluas, tseem hluas tshaj, saib nej tsis tau muaj, zoo li nej tsis tau muaj li 20, tseem hluas tshaj thiab, tseem hluas tshaj kuv lawm thiab, tseem hluas tshaj kuv 10 xyoo, 10 xyoo 15 xyoo thiab. Hais rau cov niam tais nyob rau Nplog teb na, tus vauv twb mus coj tus yawm txiv ntxhais los lawm, cia lawv yuav lawm, thaub nyuaj nyuaj. Kuv pom coob coob tus niam tais nyob teb chaws no mas tus vauv muaj ncaws ua ni ti nkaus taub hau ti nkaus ntawm qhov quav cas, cas ua heev lawm cov niam tais. Tseg nej txhob ua heev li ko na. Muab ces thaum cov vauv npau taws lawv ua yuam kev tuaj ces yus cav ces lawv tsis ntaus yus thiab os. Nej tsis txaj muag li kuv, nej tsis txaj muag teb chaws no, nej lub qe nyob Nplog teb thoob plaws lub ntiaj teb no na, nej puas paub? Yog nej tseem ua li no rau teb chaws Amelikas no ces coj nej mus kaw tas no mog. Cia lawv nyiam lawv ntshaw nej tus ntxhais lawv coj mus ua neej, lawv sis coj mus choo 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 ua noj na. Cov niam tais huab cuab qias neeg, yawm txiv nyob tom tsev los yawm txiv haus yeeb tas li xwb. Tsis sim yoog ib yaug na. Peb ua neeg nyob yuav muaj ib yaug xwb, tsis paub tias muaj pes tsawg yaug. Koj tseem tshuav ntev ntev na niam tais, coj koj tej kev ua phem, tej kev lim hiam tso tseg tam sim no na. Hnub no yav tom ntej kom txhob muaj ntxiv lawm, tso dej tshoob mus. Tiam 21 no peb twb hloov lawm thiab ua cas nej tsis txawj hloov li? Peb cov nyob teb chaws Amelikas no peb tsis tshua muaj teeb meem ntau npaum li nej cov nyob tim koj dab. Nej cov nyob teb chaws tim nej mas muaj teeb meem tiag tiag, peb sib xav tias ntshe peb tau yoo, peb cia nej nyob tom qab nej yuav lub neej khov kho na. Thaum nej tau lub neej puag tom nyem no kav liam. Peb nyob thoob plaws qab ntuj peb yog Hmoob tib si peb tsis tau sib hlub. Ua qhov twg ua kom yog yog. Mus ua noj ua teb ua haus ces mus khwv. Tam sim no nyiaj thiab tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm los puas paub? Qhov muaj nuj nqis tshaj ces peb lub neej noj nyob khwv, noj nyob haus lawm xwb, feem toj siab ntev lawm xwb. Nyiaj txiag tsis muaj nuj nqis dab tsi rau yus lawm. Yuav tau wb yuav no, tab sis mas nej puas paub hais tias nqaij wb yuav tsis tau, mob kab mob rau lub teb chaws tim nej lawm, pab tsis tau lawm. Ces nej noj nqaij nej mus yuav nqaij los noj los muaj kab mob ua rau nej ncog tsev muaj mob muaj nkeeg hov ntawd es ua cas pab tau nej xwb. Txoj kev tu siab mas yog txoj kev yus lub neej tog txoj kev cia siab lawm. Yus los laus ces yus tej me nyuam ntshaw niam leej twg los cia nws mus yuav nws. Cob cob tej ntxhais, cob cob yus lub neej ces yeej tsis yoo dab tsi lawm, cov nyiam tag lawm. Kuv tuaj hais ncaj qha rau nej cov nyob rau Nplog teb, cov tuaj nyiam tais hais tias kom nyob tim txhob cob cob. Nej pheej tuaj cob nej ces npaum nkaus li peb nyob teb chaws no peb tsis tau pab nej thiab, nej cov Hmoob Nplog ua liam dhau thiab. Thaim no rau nej cov nyob sab tim nej thiab, nej mam muaj nom tswv nyob qhov twg, muaj toj xeem nyob qhov twg coj mus kho. Kuv twb pom ib yaj thiab ntev los ua tau li ib xyoo ob xyoo no lawm. Coj lawv tus tub mus rau niam tais tid, lawv tsis kam ntxuav, tus ntxhais tsis kam los, ces tus tub los tus tub, kuv saib mas tus tub mas tu siab dhau. Lawv tsis pub tus ntxhais nrog tus tub ces tus tub kav liam ua puas tshawj. Cov niag twb tsis hais lawv phem thiab, Hmoob Nplog phem xwb. Hmoob cov koj ua Hmoob xwb, kuv hais tias nej cov nyob teb chaws Nplog na, Hmoob cov koj ua Hmoob xwb. Yav tom ntej no mus kom nej hloov nej tsis twj pwm. Kuv hais rau nej ncaj qha na, cov niam tais cob ntxhais li no mas txhob khuv xim kiag. Cov niam tais cob ntxhais li no, muab nws xyuas kom tsaus nkaus thiab. Koj tsis xyuas nws ces nws tsis ntshai koj, nws tsis nyiam koj. Yeej meem ua tiag tiag, dab tsi los ua kom tau vauv na, txhob ntshai niam tais na. Niam tais hais los npwj hais tias niam tais, tau kuv, kuv mam li hlub koj tus ntxhais os, kuv mam li ua me ntsis me ntsis rau nej os no thiaj tau. Cov niam tais nyob teb chaws no mas ua tsis tau li no thiab os, vim qhov tias Mis Kas tej cai nyob teb chaws no ces peb ntaus ib tug neeg laus li peb thaum na. Yog koj yog ib tug vauv cov niam tais lawm koj twb ua khov heev tshaj koj tij dim txoj kev ntawm no na. Hais rau koj tus ua nej cov me nyuam, nej cov me nyuam nej nyuam qhuav hlob tuaj teb chaws tim nej na, nyuam qhuav hlob tuaj xwb, nej twb tsis tau muaj 18 xyoo os. Peb cov no peb twb los peb npaug nej 18 xyoo lawm. Hais no rau nej xwb, ua yoo siab me ntsis na. Niam tais kom loov siab me ntsis thiab, txhob ua siab nqaim nqaim na. Nyob zoo nej txhua tus na.